Bagi keupeuet, peumandangan keusa. Markas pusat Meureuek. Peumandangan troh jamé watée na sidang kabinet. Ureuëng méh moh that bandum. Bandum na buet droe maséng-maséng. Le nyang tamong, le nyang teubiet. Na meuntroe-meuntroe nyang teuka deungon guda, na nyang tamong deungon gaki, sabab ka awai troh keunan u Meureuek. Meunan cit, le panglima-panglima nibak jeueb-jeueb sagoe Aceh nyang teuka. Pang jaga pintoe geubri thée jamé-jamé nyang ban teuka. Teungku di Indrapuri. Teungku di Indrapuri raya panyang deungon misée dan janggot, geujak deungon gaki, geungui sireuban ngon bajée jubah. Teungku Panglima Paleng. Amphon Panglima, neuteuka deungon guda, deungon peukayan Aceh dan rincong meupucok dan peudeueng. Tuanku Hasyim. Geuteuka deungon guda dan geungui peukayan Aceh. Teungku di Tanoh Abée. Droeneuh nyan neuteuka deungon guda dan geungui peukayan Aceh. Teungku Umar Meulaboh. Teungku Umar neuteuka deungon guda, geungui peukayan Aceh, rincong, peudeueng dan pistoi. Teungku Imum Lueng Bata. Teungku Imum Lueng Bata geuteuka deungon gaki, geungui peukayan Aceh dan rincong. Panglima Pidie. Panglima Pidie teuka deungon guda, geungui peukayan Aceh, rincong, peudeueng dan pistoi. Panglima Pasé. Panglima Pasé geuteuka deungon gaki, geungui peukayan Aceh deungon peudeueng meuroh-roh. Panglima Lingga. Panglima Lingga neuteuka deungon guda, geungui peukayan Aceh dan peudeueng. Mukarram Maulana Al-Muzaffir Al-Malik Teungku Chik di Tiro. Teungku Chik di Tiro neuteuka deungon guda putéh, peukayan Aceh putéh, sireuban sutra kuneng meukasab meuih, ija krong óh teuôt, warna nyan cit, rincong meupucok, peudeueng neumat bak jaroe, taloe jeumeuih meugantung bak dada neuh. Bandum beudôh dong bri horeumat. Teungku Chik neuduek bak ulée meuja, kursi keurajeuen, leubeh rayeuk teutapi hana leubeh manyang nibak nyang laén-laén, keu ateueh ureuëng kalon. Marit Teungku Chik di Tiro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuanku, Teungku, Teungku dan panglima-panglima bandum. Geutanyoe tameusapat disinoe uroe nyoe mangat tapeuputôh peukara hai langkah nyang peunteng that. Pajan talét Beulanda dan sipa-i Jawa bandum nibak tanoh suci nyoe. Geutanyoe ka leubeh nibak keumah bak ta-atô droe ateueh keulayi. That raya ulôn tuan boh yuem ateueh buet tuanku, teungku dan teungku mandum. Insya Allah, geutanyoe akan meuhasé. Jinoe ulôn tuan lakée Panglima Pasé supaya geubri laporan keu hai militée di wilayah gobnyan. Paduka nyang mulia, ulôn tuan seunang that até jeuet ulôn tuan peugah Wilayah Pasè ka na dalam jaroe geutanyoe keulayi. Sidadu Beulanda dan sipa-i Jawa nyang jiék Jambu Aé dan Lhok Teumawé ka keumah geutanyoe peucrok u laôt. Useuha Beulanda jiteumé peualat Teungku Aré keu panglima jih ka hana jadèh, sabab hana geutem lé. Dan Panglima Pidie pakriban di wilayah geutanyoe? Paduka Nyang Mulia, sidadu Beulanda dan sipa-i Jawa bandum ka jitueng dari Pidie. Watèe lheueh geutanyoe peutalo jih dalam prang Peukan Sot dan Sukon. Jinoe wilayah Pidie bibeuh nibak Dutchman dan Javaman. Bandum anggota kabinet geukhém ban geudeungoe narit keuneulheueh nibak Panglima Pidie. Javaman basa Inggréh, bak lahé makna jih ureuëng Jawa. Teutapi dalam batén, leubeh-leubeh dalam iéleumé bansa-bansa, antropologi, makna jih saboh biek eungkong. Dan pakriban di Meulaboh, Teungku Uma? Paduka Nyang Mulia, geutanyoe ka keumah talét bandum sidadu Beulanda dan sipa-i Jawa di wilayah Meulaboh dan ka jiplueng u Kutaraja Bandung. Meunyoe meunan, jinoe geutanyoe ka keumah bak sapoh keuneulheueh musoh-musoh geutanyoe dan tapeugléh nanggroe Aceh nyoe nibak jih. Beulanda nyang panyang takoh lhèe, Jawa nyang paneuk takoh dua. Bandum khém geudeungoe narit Imum Lumbata nyang jinoe ka meugah that nyan. Sipadan deungon politik geutanyoe nyang peunoh ngon sifeuet keumanusiaan, yoh gohlom tabri huköman keu sineulheueh keu Beulanda dan keu sipa-i Jawa nyan, geutanyoe ka tapeuleumah jroh até teuh deungon tabri peuluweueng keuneulheueh keu jih, mangat jeuet jiteubiet nibak nanggroe nyoe deungon hana meunalée. Bahkan jeuet jiduek disinoe meunyoe jitem tamong Islam. Keumeukeusut nyan, ka lheueh geutanyoe tuléh saboh surat keu nyang jipeunan gubunur Beulanda di Kutaraja. Oleh keurani akan geubaca surat nyan keu sidang kabinet nyoe. Keurani geuteuka dari likot, geudong bak binéh meja raya, geubuka kitab surat-surat dan geubaca surat nyan sira geudong. Keu gubunur Beulanda di Kutaraja, nanggroe Aceh. Watée kamoe na di 26 mukim, di masa nyan ka u likot, na kamoe tuléh surat keu pihak Beulanda peukara peugét damé. Teutapi deungon hana hase sapeue. Jinoe kamoe bri keu gata nyoe keuseumpatan keu seuneulheueh bak tateubiet deungon hana gadôh keuhormatan nibak nanggroe Aceh nyoe, Darussalam wal Aman. Sabab jitapike dumna gadôh keuhormatan dalam donya nyang akan jitanggong uléh nanggroe Beulanda meunyoe keunong lét nibak nanggroe Aceh. Sigoe treuk, lagée bak uroe 23 April 1873, lheueh miseue Prang Bandar Aceh. Jinoe Angkatan Prang Negara Aceh ka keumah bak geupeugét lom lagée nyan. Teutapi, kamoe pike sayang keu gata dan ureuëng-ureuëng gata wajéb maté dalam keuadaan dumnan hina. Atawa meunyoe udeb cit, udeb hina ateueh rueng donya sibagoe bansa talo. Sabab nyan, bansa Aceh, saboh bansa nyang raya até, geubri keu gata Beulanda nyang ka na di nanggroe Aceh nyoe saboh peuniléh nyang hántom teudeungoe dalam donya. Gata dan ureuëng-ureuëng gata jeuet duek di nanggroe Aceh nyang ceudah nyoe. Meunyoe tapeujok seunjata gata bandum keu nanggroe Aceh dan tatamong dalam agama Islam. Deungon tapeubuet lagée nyan, gata nyoe jeuet keu warga neugara Aceh meurdehka. Taudeb dan tamubuet disinoe, dan tateumeung hak nyang saban lagée kamoe. Gata jeuet tameukawen deungon ureuëng inong Aceh dan tateumeung aneuëk nyang ceudah-ceudah. Ulôn jamin bak gata, ureuëng inong Aceh paleng jroh dalam donya, paleng seutia dan gét keu lakoe geuh. Lagée kamoe kheun, bu-bu biet, ie-ie biet, inong-inong Aceh. Cuba ci tanyong bak ureuëng-ureuëng gata nyang ka jak sajan kamoe, nyang ka meukawen deungon inong Aceh, nyang ka na aneuëk nyang ceudah-ceudah, nyang jinoe udeb dan mubuet ngon kamoe, seunang dan meubahgia. Cuba ci pike udeb nyang bibeueh dan meurdehka, lagée cicém dalam rimba. Deungon udeb gata nyoe nyang sabe payah tueng peuseulamat nyawöng, geupeucok uroe malam, dalam glé, dalam gampông, ateueh jalan, dalam umong masak, dalam leuhop, uléh Angkatan Prang Neugara Aceh. Dan watée lheueh seungsara dalam donya nyoe lagée nyan, akan tateumeung lom azeub kubu dan neuraka di akhirat. Cuba ci tapike dan tabri thée bak kamoe toh nyang tapiléh. Nyang that ikhlaih Teungku Syekh Saman di Tiro. Watée ka lheueh geubaca surat nyan, keurani geusurot u likot. Teungku Chik di Tiro neumarit lom. Surat nyan ka lheueh teukirém leubeh dua buleuen. Trok uroe nyoe gohlom jibalah. Mungken payah jimupakat deungon nyang po peurintah jih di sideh di nanggroe Beulanda. Yoh gohlom Teungku Chik habéh neumeututoe, ka teudeungoe su ureuëng thok-thok pintoe. Keurani ka meugeurisa deungon geuba saboh surat dalam ceurana. Sidroe utosan ban teuka dari Kutaraja, jiba surat nibak Gubunur Kafé. Puka dan baca laju keu kamoe. Keurani geupuka surat nyan, geudong bak binéh meuja kabinet. Nyoe kon surat, teutapi telegram. Nyoe kheueh peunutôh nibak kabinet keurajeuen Beulanda nyang wajéb geupeutroh uléh Gubunur Aceh keu Teungku di Tiro titék dua. Teungku di Tiro hana beuna dan hana adé sagai. Peukara geujak paksa geutanyoe Beulanda tamong agama Islam titék. Peue Teungku di Tiro ka teuwoe geuh keu ayat Quran surat Al-Baqarah ayat 256 nyan kheun hana jeuet paksa dalam peukara agama, koma. Ka deuh trang antara nyan beutôi deungon nyang salah, titék. La ikraha fiddin, qad tabayyanar rusydu minal ghayyi ila. Titék. Beulanda bandum khém geudeungoe nyan. Beulanda jijak beuet ayat Quran keu ureuëng Aceh. Nyang hana khém cit meuteungku chik, deuh beungéh neuh. Jadi, ka jijaweueb lé Beulanda. Paduka nyang mulia, lagée ulôn tuan kheun sabe, hana guna tamarit ngon kafé nyoe. Beulanda nyang panyang takoh lhée, Jawa nyang paneuk takoh dua. Beutôi nyan, nyan beutôi that.